Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тесен пурин те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫленинчен пахи нимӗн те ҫук. Тӑлӑхсемпе нумай ачаллӑ ҫемьесене вара ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Кун пирки паян Михаил Игнатьев йӗрке ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗнче каларӗ. Право хуралӗн органӗсем иртнӗ ҫул мӗнле ӗҫлени ҫинчен тата малашнехи тӗллевсем пирки шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов каласа пачӗ. Преступленисен тӗсӗ тытӑмӗ ҫулсерен ылмашӑнса пынине палӑртрӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле вара пӗлтӗр ытти ҫулпа танлаштарсан республикӑра пурӑнакансем полицейскисенчен пулӑшу ытларах ыйтма пуҫланӑ. Шалти ӗҫсен министерстви ҫынсенчен 300 пине яхӑн заявлени йышӑннӑ. Ку виҫӗм ҫулхинчен 13 процент ытларах. Пурӗ 16 000 преступлени шута илнӗ. 71 процентне уҫса пама пултарнӑ. Уголовлӑ майпа 8214 ҫынна явап тыттарнӑ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксем тӗлӗшпе тунӑ преступленисен шучӗ палӑрмаллах чакнӑ. Административлӑ майпа йӗркене пӑснӑ 700 пин тӗслӗх пулнӑ. Вӗсенчен нумайӑшне ӳсӗрле тунӑ. Наркомани ыйтӑвӗ те ҫивӗч. Ку тӗлӗшпе кӑҫал 805 преступление шута илнӗ. Вӗсенчен ултҫӗрӗшне уҫса пама пултарнӑ. 71 притона тӗп тунӑ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта «Хӑрушлӑхсӑр хула» программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Ӑна ытти муниципалитетсенче те аталантармалла. Акӑ Етӗрне хулинче ҫитес вӑхӑтра ҫичӗ видеосӑнав камери лартмалла. Ытти районсенче те ҫӗнӗлӗхе вӑя кӗртме шутлаҫҫӗ. Коррупци сӗмӗллӗ преступленисене тупса палӑртасси пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри. Иртнӗ ҫул кун йышши 720 преступление шута илнӗ. 94-шӗ взятка панӑшӑн. Чӑваш Ен бюджетне кӳнӗ сиен виҫи 40 миллион тенкӗ ытла. Ҫав шутра укҫапа тӗллевсӗр усӑ курни, ӑна тӳрремӗнех вӑрлани, пурнӑҫламан ӗҫсемшӗн тӳлени. Республикӑра сахал мар программа пурнӑҫланать. Вӗсем валли уйӑракан укҫапа мӗнле усӑ курнине прокуратура сӑнаса тӗрӗслесех тӑрать. Республика прокурорӗ Владимир Метелин преступленисен шутне чакарас тесен ҫӗнӗлле профилактика мелӗсемпе усӑ курса ӗҫлемеллине каларӗ. 10 ҫул каялла Чӑваш Ен ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара преступленисен шучӗ ӳссе пынӑран пирӗн тӑрӑха лайӑххисен йышне кӗртме ҫук терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шанчӑксӑр компанисемпе ӗҫлеме юраманни пирки аса илтерчӗ. Тӗслӗх те илсе кӑтартрӗ. Строительство компанийӗсем уйрӑмах калаҫтараҫҫӗ. Нумай ачаллӑ 15 ҫемьене тата 84 тӑлӑха халӗ те хваттерпе тивӗҫтермен. Сӑлтавӗ строительство организацийӗсем ҫурт-йӗр тумалли вӑхӑта тӑсса янинче. Йӗпреҫ районне сӑмах тиврӗ. Унта 18 тӑлӑх ача хваттер илеймен. Михаил Игнатьев ыйтӑва вӑраха ямасӑр татса пама хушрӗ. Контракт тунӑ, анчах хута ярассине тӑсса янӑ объектсем пулмалла маррине каларӗ. Олесь Русаков, Леонид Клейман, Республика.